Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík, 7 mac, íba hoó foré dé. Julai hoilé, Jun hoilé, Julai hoilé, Agost hoilé, añárattú beci maincé komplain de nobuzí en hoó. 1 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé. Ó Songor tolor kura ókkol, keén asó? Gom asó né beggín Allah dilé? Songor tolor kura ókkol en hoóidde mani Rohingya zat zedún asé ín bekkúnoré. Kiyólla? Fusár nái? Ó Songor tolor kura ókkol, keén asó? Yián Rakkain theddo e hoódde zibá Rakkain bagi asé, Thuamra nai, boucók zibá asé eçé, híbaye hoiyé dé hotá. Keén hoódde, ó Songor tolor kura ókkol, ítararé de añára zetónot mone hoó étonot dóri farir. Añárar target tarár eçé no. Ítara de hodún Songor tole kura bañdí aijjé fán. Ítararé ki añárattú dóra forer, miskin koum hodún. Ítara foran nam basaitó saádde honó mikká. Keén? Tará foran nam basaitó saádde honó mikká. Ítarar foran nam basibólla saádde. Añárattú loora foredde hoóde Bormá ókkoloré. Bormáre loora fán goríyoré, Songor tolor kura buli hoóiyoré, añáráre teceraiyóre zargói diya, yián óilde boro hótara hotá. Hotá yiánottú zodi lorito mone hoilé, hotá yiánottú zodi basi táito mone hoilé, Songor tolor kura kiyólla hoiyós de en hoi, टक्कर लेने के लिए कोशिश करो, ये आसान है। अब कैसे कोशिश करोगे भी? Keéngorí thokkor loibolla, Songor tolor kura buli hoiyé de, híanoré, híanottú bodola loibolla buliyóre keéngorí kucíc gorí faiyó? Hítar zubannán uddá nozano dóile. Hítar zubannán uddá nozano dóile keéngorí kucíc gorí faiyó? Cótot mazé 50 fisót, 30 fisót maincé tar zuban nozane. Tar zubanó zodi nozano dóile keéngoríyoré tar loi thokkor loi faiyó? Galor hotá gale firai di nofaror. Ducmonoré zetokkon foijjonto ducmonor báca loiyóre buzái nofaro, yá laçír báca, híte zodi laçí loi aiccé dóile, fattoror báca, híte zodi fattor loi aiccé dóile, zodi se zubanor báca, híte zodi zuban loi aiccé dóile, iín zodi buzái nofaro dóile, ducmonoré ducmonor zuban loi buzái nofaro dóile, tuñí ziañta táibaiyó ki tuáñtte gairot hoóde cis yián tuáñtte ekkán, dase gaat mazé ekkán fottí zonotte ekkán um táke. Allar mazé hodún 90 dhigiri um de. Um hoóde 90 dhigiri manúic uggúattú um de. Héddur táfore yáttu aró nise óile manúic íba more. Añárar zatottú Allah dile 35 dhigiri uddá nai falla. Noóile na noiyó morer. Ar bodolaó loi nofarer. Ducmonor loiyóre mukabela, ducmone ziyán loi aiyé, híyan loi gorí fara, farar nan ba behétor de. Noóile honó rasta nai. Hoó na? Nizor zubane, nizor ki, nizor zubane hoóidde uddá nizor koume nobuzédde none. Ducmone tuai tuai añárar zuban buzíyoré hotá, añárar loiyóre fencing goríbo niki? Nizor zubane hoóidde, fottí din, fottí din, fottí din, e hotá uddá koume nobuzér. Ar kiccú kiccú hóbor olar dol hone arat ebbari, barat ebbari, murat ebbari, dase héinla ebbari ebbari, e matá de matá mariyóre zargói de héen ono. Assá gabong, mane cúruttu loti hoi hoiyóre céc foijjonto aiyédde. Minitor zagat minit zeçé zaibo zoggói híin loi nuaiyér, hotá mukammal ówa foredde. Híyan hoóidde uddá nobuzer, koume nobuzer, nizor koumi hotá, Ruáingga hotá, Ruáingga bacát hoóidde. Toi oinno uggúa koume keéngoríyoré íte añár bacá buzíbo, añár bacáttu buzíyoré añáttu, de asé honó, añár bacáttu íte juab sual goríbo añáre. Kessú maincé hoódde Borma hókumotoré hoóidde. Tor ín buzós no bazi. Borma hókumotoré hoóidde añí. E Borma hókumot, tui bicí deri tái no faribí. Añáráre, añárár zobin añáráre firai diya foribó. Tor ín tui buzós né. Tor koume tor gín fúniyóre gail dedde né. Kiyólla koumottú hotá ín bóro giyói. Zaga zobin kini luwa hoilé asan, homse hom tiañ foicá dola gorí fare. Eéngorí tomaca gorí luwa boille ín ar bóro giyói. Toi kiyólla hoódde? Nizor koume nizor gín no buzer. Raite dine hoóidde ín no buzer. Toi nizor koume no buzer de hotá ín, oinno koume hotá ín loi zai faida goríbo hoódde ya. Añárar lai buliyóre bala bura goríbo hoódde ín tuthule no de hotá, ducmonoré ducmonor báca loiyóre buzái fara foribó. Íte ziín loi aiyé, híin loi kabu goríyore, kontrol goríyore, ítare wapes diya foribó. Zendila re héndila. Tóile óit fare, abo noóile, ó sóngor tolor kura. Kende? Añárattú Rakhain teddo ga army tara nera mohó, taiyo neyo mohó, taka de tara nera laso. Prosa asule, hono hoddin. Rakhain teddo e ziba asé, híbar sai uzi show, sai kaunsi, military kouza. Iba honnúa sai kaunsi, military kouza iba. Military re loiyóre lain di táke de. Te hoódde. Taiyo neyo mohó, tara nera mohó, ami agri. Te netiya tine mani bonduk tonduk loiyóre udda tarar monti zaile hoóde, Muslim ókkole murattú neiliyóre dagoi. Toi añárar target eçe no. Añárar target hoóde, ítara hodún ki hoóde sóngor tolor kura. Añára tarare zetónot mone hoó hétonot kissú ekkán zeén hoó héen gorí farir, zeilla mone hoó héilla gorá bái farir. Hotá fúneyó ítara. Zeilla goittó hoó héilla goréyo. Kiyá untú hoózon goillé hoódduwa tarare eçe noiyamok goillé hoódde iniriya. Rohingyattú kissú noiyamok hodún egúle faraiyó hoódde noni. Óite fare eçe. Kissú añárar manúic asé. Nái buli ere keéngorí hoiba? Hotókkonor mazé hattú iman zomi zagói, Allaye haré hotókkonot hedayot di fele, sobse better yián hoói no fare. Kissú maincé hoité ki hoór noiyamok en hoór. Noiyamok no óite fare, dui ekzon betal óileyo dui ekzon taloró ki no táibo né? Táibo. Allaye zaré zetónot hedayot deri. Tóile hétolla ite ki hoódde, hítarare añí zetónot mone hétonot gorí farir. Lekin tarare goríballa añáráttu ehón zorurot no, añáráttu Bormáre dhafa foredde age. Ruáingga yó udda mari, tará yó tura mura mailló maijjé, no mailló kélaiyé. Ruáingga yó zi maijjé híinde fúitte. Ruáinggare maijjé de híin fúitte. Mogor tará kiyá agagura tarár manúic nathala mathala buagara ere hoñttola purugarañ gorí gorí aiyér. Engoitte engoitte aziya ki óigiyoi? Tará sairó dahottí tíai giyói, añára sairó dahottí kuf ói giyói. Óile tóil hoddinor bútore noóile aró bonnai nela cúru gorí endiri Ruáingga thaimot ókkolor héndilla hísabot zaiyóre fori giyói. Allar mazé rahámot gorók bas, kucíc goró ducmonoré ducmonor dase elóm diyóre buzáibolla buliyóre. Yíanor fóti uggúa hoódde Dhoktor Moris Bukel hoódde uggúa beci uggúa dhoóñr sáins. Añára keéngorí fariyúm en hoilé ducmonoré ducmonor mukabela diyóre, ducmonoré ducmonor diyóre. Tóile íbaye hoódde ki, híba manúic Isai. Dhoktor Moris Bukel hoódde íba ki, híba óilde Isai. Akérottí musolman kobul goijjé, beci deri baade. Híbaye 50 bosór umorot mazé Kuran cíkké. Isai uggúa manúic. Dhoktor Moris Bukel hoódde íbaye Islamor bútore ki asé de hían, híba zettó sáins óla, sáins beggín Kuranor nise fori zagói, Baibelor uore fori zagói. Híbaye kitab uggúa leikké endilla. Kuran edde Baibel, sáins, tinuware milaiyóre uggúa kitab leikké. Dhoktor Moris Bukel hoódde íbaye. Tóile Tinúa miliyóre kitab leikké dé, kitab híba híbaye Kuran, Kuran de asé, Kuranor torjuma fori baade leikké dé. Sáins hár ottót Kuranor nise táke, Baibel sáinsor nise táke, thokkor diyar mazé. Baibel sáinsor nise táke. Tóile tiníyanor íbaye báfi sáins, Kuran, Baibel buli hoi kitab uggúa nelaiyé. Tóile íba keéngorí nelaiyé? Kuranoré mukammel buzónor baade. 50 bosór umorot mazé Kuranor torjuma guñça fori félaiyé. Fori baade Kuran buzí nofaredde hétolla buliyóre ki goijjé dé? Abbar fura saf Arobi, Arobi cíkke. Kiyólla? Kuranoré buzí faribólla. Fura saf Arobi cíkke. Ho bosór umorot? 50 bosór umorot. 50 bosóror baade gorédde ín mamela. Kuranor torjuma fori baade buzí nofaredde hétolla fura saf Arobi cíkke. Kiyólla? Arobi zuban hoóde cis íba bicí dhoóñr ala, duniyar mazé bicí kimoti, dhoóñr asmani zuban. En hoódduwa. Arobi cíkiyóre fura saf íbaye Kuranoré cíkke. Kuranoré cíkiyóre baaden duniyair mazé Kuran cíkonor baade, Arobi torjuma fori baade, híbaye Arobi cíki baade kitab lekí duniyair maincóre íba mesal di félaiyé ki Kuran 1400 bosór age neilé de íba beggúnor uore de yían, kimoti de yían. Akér foijjonto íbaye kolma fori félaiyé. Musolman boniyóre moijjé. Tóile yián hoitó saidde ki, ó Rohingya báiyain ókkol, elóm hoóde cis yían bura nái. Elóm foribálla wokto nolage. Elóm buzíbálla wokto nolage. Ducmonoré ducmonor zubane juab dibolla buliyóre, ducmon zodi laçí loi aiyédde óile laçír juab, bonduk loi aiyédde óile bondukor juab, fattór loi aiyédde óile fattór juab. Híte zodi háñciyóre añáre sóngor tolor kura hoódde óile, sóngor tolor kura tuine náki mui hínor juab dibolla buliyóre. Cíko na. Cíko na. Foró na. Yián hoitó saidde. Aró Arobi zuban zodi onorár nize baze hoidde ki, iín Arobi zuban hoóde íba asmani zuban, híba zodi aró nizor mirasi elóm bonedde óile, boni miras fairó, miras aró faide cis cóñço mikká fadóba, bafottú miras faile hottáran faibó. Cóñço mikká fade, cóñço mikká cis hían fadde híanoré zodi aró mozbut goríyoré zodi añárar nizor apna beci gorídde óile, két bec gorí gorídde óile, añárar fute ziyáindoré zodi añára Kurani elóm forai di felaidde óile, Kurani elóm zibá asé íba añárar nizor ói zargói de óile, Allaré sinite ahasan. Étella hoidde ki Rohingya zuban Kurani zuban. Rohingya zuban Kurani zuban. Tuáñra híbaré laik goró, híbaré foró. Híbaré laik goró, híbaré foró, fuzziyaindoré. Oinno zuban fori baade zodi Kurani zuban fora foredde óile, oinno zuban hín eró en hoidde. Zattú mone hote, hámaká no. Oinno zuban foriyóre baade zodi Kurani zuban ibá, Kuran ibá buzíballa buli fora foredde óile, hínoré eró. Hánna kiyólla, dán dáiyoré holai uggúa raái dite mazé, beggín félai di faijjó, ibá uggúa ki abbar mazottí, ibár de honó zorurot no. Duniyai akorot bekkín zodi Kuranor bútore óiye de óile, hé Kuran zodi añárar mirasottí zodi añára Rohingyalla zibá thiañ asé, thiañ íbattú zodi añára túra gorí faiyí diyé óile, thiañ zibá asé, híbattú zodi añára túra gorí faidde óile miras. Kiyá thiañr mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor kolma asé, Rosulor nam asé, sahaba ókkolor nam asé, Allar kuduroti cis zin, Allaye din, dinore, dase beci piyara, beci ador goijjé duniyaittá, hín eçe asé de óile añára mirasi. Miras hínottú añára túra gorí miras faiyí de óile, ummoti Muhammodiya añára túra gorí miras faiyí de óile, miras híbare añárar fuzziyaindor bec gorí diyé na. No zani de, ottór no zani dile, ehón de sinir, ehón de ahol óiye. Doktor Moris Bukel hoódde 50 bosór baade Kuranor torjuma foijjé de. 50 bosór baade foijjé, torjuma fori baade abbar Hoó bosór baade, foijjá óiyoré baade hoó bosór fán Arobi cíkké Kuran mukammol buzí faribólla. Añáráttu héto dóilla adde fora noforér. Añárar nizor zubanó zodi Arobi zuban óigiyoi dé óile, Rohingya zuban zodi beiba Arobi rosmul hótor uore óigiyoi dé óile kiyá, uá noforér, añára miras faidde loidde. Hone kiyá hoibár nái. Bout zone bout dhoilla mehénnot goré, kílor uore mehénnot gorédde, híte ó dánor aca gorédde no né. Keén? Kílor uore hál sóiyoré aguri dán dedde híte ó, óre boddán ruwe de híte, haniye zodi 90 ari faile, eçé cuani dán diyoré híte ki haniye 90 ari faibo né? Mogor 20 30 ari rathólla buliyoré, hámaká aguri dán hoó de íba 30 ari, 35 ari, 40 ari fore diri. Hín rathólla buliyoré kafi. Ehón nái de ottór mazé oinno elóm zodi tuáñrar uore sabi foijjá de óile yó, nái de ottót kafi accíl diri, rathólla. Lekin ehón de foijjái. Ehón de íba mozbut óiyoré nizor uore aigiyói. Uggúa kafer Isaiye zodi Kuran buzíbolla 50 bosór baade mehénnot goijjé de óile, tuñí uggúa musolman. Elóm foitté wajá nolage. Elóm forite honó wajá nolage. Ducmonoré ducmonor zubanor mazé mukabela dibolla buliyoré wajá nolage. Cíko. Cíko. Zetókkon zan asé, etókkon ham asé. Hamor bahána diyoré añáttu hamolla forai nofari. Uggúa huruf cíko. Uggúa point cíko tuñí. Tuáñtte point híba loi. Uggúa maincólla 10 point kafi. Uggúa maincólla 10 point kafi. Uggúa maincólla zindigir mazé 20, 40, 50 hádis otometik yad gorí raái fare, sóiyi hádis. Uggúa manúice 50 hádis otometik yad gorí raái fare, sóiyi hádis. Demakor mazé fit goijjé. Manúic íba zettó 50 hádis manúic íbar demakot yad táibo, manúic íba zindigir mazé dinottú lori nofaribó. Burair torof fol di nofaribó. Uggúa manúic, awam manúic, zibáye kessú nozane, héinla uggúa maincé údda muki azi ek siyara dui siyara torjuma cíki felai fare. Aró zodi tuñí Ruáingar asóli elóm zibá asé, Kurani, híbaré zodi tuñí tuáñr fuzzí aindóre forai felo dé óile, fuzzí aindóre deké dé, otometik tuáñre hailla asé, "Baba, íba endilla ya." Tuñí hoódde éilla golot tuáñtte. Age suañbúre fátiya niyo din ya thaim nái. Dijital zomana. Fuainde tuáñre buzái dibo, "Baba, íba golot foródde, ar nofoijjó, íba endilla gorí foró ya." Tuáñr fuainde tuáñre Kuranor báca buzái dibo. Oinno ekkán cisor uore zaf diyóre foronottú baró. Kuranor báca zodi tuáñtte buzáiyo forer, foráiyo forer, bekkún eçe zodi óito óito gile oinno uwá loiyóre thanasani gorón nan, añárálla bóli guná ari falla, en hoitó saidde. Añárálla bóli beci guná ari. Laf sirif íbar mazé. Hétalla íbare apno, ze ziyántu fare yíantu apno. Ar ducmonoré ducmonor báca loiyóre mukabela dibolla cíko. Fonná wokto nosine, foró. Foribár cót zodi furai zoór goi dé óile, duniyaittú zoór goi dé óile, Allah taala ítarare beci doroja ókkol dibo. Kessú kessú hádisor mazé hoódde, hádis mukammol hone hoiyé de yían yad nái diba, tóile cóhidor doroja dibo hoódde. Cíka cíkit, Kuran cíkit cíkit mazé duniyaittú furai zoór goi dé óile. Allar ma beggúnore toufik douk, mogor elóm bura nái, cíko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.